Ephesus mite henga Paul lekhathot bung 4. Lhagaova pumkhatna. Chang 1. Chuti ahijeh a chu, Pakaiya sohchang keima nahenguva kahung tao ahi. Nangho nakikounau toh kitoh in chonun. Chang 2. Chonnemna bukimin lungnem toh, thohhat toh thon chonun. Ngailutna in khat le khat kingaithem-un. Chang 3. Chamna in kikanun. Lhagaova pumkhat hina dingin kihabolun. Chang 4. Tipum khat ahin chule lhagao khat ahi. Hiche banga chu nakikou u jong chu kinepna khatna kikou nahiuve. Chang 5. Pakai khat, tahsan khat, baptize chan khat ahi. Chang 6. Chule mi jouse Pa le Pathen khat seh bou ahi. Ama ima jouse chunga ahin, hoima jousea um ahi. Chule lungsung jousea um ahi. Chang 7. Ahinlah, Christa thilpeh teptena dan dungjuiya, eiho khat cheh lungsetna eipeh u ahitai. Chang 8. Hijeh chun Pathen lekhabun aseiye, ama chungsanga akaltouvin, galhinga kiman mihonpi galhingin akaitan ahi. Chule miho jong thilpeh ho apen ahi. Chang 9. Ahile, akaltouvin ati hi, leiset nuinung geiya akumlhan ahi tilou adang ipi kiseina ham? Chang 10. Akumlhah a chu ijakai subukip soh dinga van ho jouse chungvuma kaltouva ahi. 11. Chule aman, abang solchah, abang themgao, abang kipana thupha lhangsam, abang chinghoi, kaihoi, abang mihil hina apeh ahi. 12. Hichu lhacha natong dinga mitheng ho pilhinsahna a, Christa tahsa chu khantousahna dinga. 13. Eiho Pathen chapa thudola ginchat thakhat ihiuva, hetna ineiuva, mi khan kilhit ihiuva, Christa pilhing dungchan iphah masangseuva dinga ahi. 14. Chutia chu miho gitlou lungthim doha lhah a, suhkhelna dinga puichatvaiya uma chule thuhil huilhoh lon le chapang ihi theilou dingu ahitai. 15. Chuti sang chun luchang hia Christa ama a chu imalam jousea ikhantouna dingun ngailutna in thutah seiu hite. 16. Ama a kona tahsa pumpi hi kitoh cheh a kisutoh a kikilmat khom ahin, hichea chu gu kisutohna chengsen tibah dangdang ho natohna apeh dan dungjui cheh a, tahsa pum chu ngailutna a kisadoh dinga akhantousah ahi. Christa a hinkho thah. 17. Hijeh a chu hiche hi kasei ahi, Pakaiya hiche hi kahettohsah nahiuve. Chidang namdangten lungchavai aput dungjuiuva achon bangun chon tahih un. 18. Amaho chu ahetna lungu thima ahin, Pathen hinna peh chu changlou ahitauve. Asunguva hetlouna auma alungu tah jeh chun. 19. Amaho lungmo hiuva ahile, thil thenglou tincheng bolna dinga loplam le popset lama kipea ahiuve. 20. Nangho vang chutia chu Christa kihila nahipouve. Athu chu jatasa nahiule. 21. Jesu a uma thutah dungjuiya chu ama a kihila nahiuve. 22. Chuti chu ahin nanghon masang laiya chonna dol lama chon, dohal lheplhah, gitlou lunggula hahset cheh cheh, milui chu pailhauvin. 23. Chule chuti chun nalhagao lungthimun kithah semun. 24. Chule mithah chu kivonun. Hichu thutah chonphat le thenna Pathen lima asem ahitai. 25. Hijeh chun nanghon jou pailhauvin, ami takip aheng akoma toh thutah jengchan kihou cheh hen. Ajeh chu eiho khat khat hi khat tibah hicheh ihiuve. 26. Lung chu lunghangun ahin chonse hih un. Nalunghan u chu nisan lhumkhum hih hen. 27. Chule Diabol chu mun ot hih helun. 28. Agucha gucha kit tahih hen. Ahin alhasama ato theina dingin akhut tah in napha tong gim hen. 29. Nakamuva konin thuse soh hih hen. Ahin ajachan lungsetna hop theina dingin ngaichat dol tah a houthu lama khantou theina dingin thupha soh jo hen. 30. Lhatdoh nikhoa dinga mohol nakinamnau Pathen Lhagao Theng chu lungphatmosah hih un. 31. Lungdam louna jouse, lunghan, lungsat, kinah, kitaitom, hichengse, chule gitlou engsetna jouse nangho a konin koimangun. 32. Chule nangho kihepito cheh un, lungnem un, Pathen in Christa nangho nangaidam bang u chun khat le khat kingaidam un. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.